Валлар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла, хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакхаволча Дала ший дин, ший дин ислам кхоачашдаьд АллахӀа. Сага вахар мишта хила деза белгалдаьд лакхаволча Дала. Сага дохкар-эцар, саго саг йоалаяр, саго саг яхийтар, саго саг йитар, из масса долаш дола ахькамаш, дина ахькамаш лакхаволча Дала белгалдаьд. Сага лелар, сага вахар, масса дола болх сага из лакхаволча Дала кхоачашбаь ваьннав, ший дин хьалдизад элчан тӀа валла даьнна, صلى الله عليه وسلم. Царех да вай белгалдергдолаш дола тахан саго саг йоалаяр, саго саг йитар, мар-сесаг юкъе, царна юкъе долаш дола гӀулакх мишта хила деза, из белгалдергда вай. Эггара хьалха из лакхаволча Дала саг йоалаяр. Лакхаволча Дала оттадаь долаш дола хӀама да саг йоалаяр. Эггара хьалха Адам пайхамар, عليه الصلاة والسلام, из хьакхеллачул тӀехьагӀа лакхаволча Дала Хьава кхеллай. Цул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча цун фусам-нана хургйолаш, цун сесаг хургйолаш, цар дезал хургболаш, лакхаволча Дала Хьава кхеллай цун. Из лакхаволча Дала Къуръан аяташца белгалду, Адам пайхамар кхелла хилар, цул тӀехьагӀа Хьава кхелла хилар лакхаволча Дала аяташца белгалду. Лакхаволча Дала из белгалдеш цхьа аят ер да. Лакхаволча Дала йоах: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ХӀай нах, нахага йоах лакхо, хӀай нах, Даьлах кхералаш, يا أيها الناس اتقوا ربكم, шоай АллахӀах кхералаш, хӀай нах. الذي خلقكم, йоах цул тӀехьагӀа лакхаволча Дала, из Даьла ва из, шо хьакхелла волаш вола АллахӀ ва из. من نفس واحدة, цхьан дегӀах, من نفس واحدة, цхьан дегӀах хьакхеллад шо лакхаволча Дала. МалагӀа дегӀ да из аьлча, Адам пайхамар ва из, عليه الصلاة. وخلق منها زوجها, цу дегӀах лакхаволча Дала цун сесаг яьй Хьава. ПӀенда кхеллай из, цу Адам пайхамара пӀенда хьакхеллай из Хьава. ТӀаккха цул тӀехьагӀа йоах лакхаволча Дала, из цхьан дегӀах Адам хьакхеллачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа цун сесаг яьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа ше Адам дӀадоаржаяь хилар. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Цул тӀехьагӀа цу шиннех лакхаволча Дала дукха маӀа нах, дукха кхалнах дӀабоаржабаьб йоах лакхаволча Дала. Фу дӀадоаржадаьд. Цхьа аят ер да. Кхыдолча аятагахь йоах лакхаволча Дала, иштта вай хьакхелла хилар, цхьан дегӀах хьакхелла хилар. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. Из Даьла ва из, из АллахӀ ва из, шо хьакхелла, من نفس واحدة, цхьан дегӀах, цхьан дегӀах хьакхелла из АллахӀ ва из. وجعل منها زوجها, цу дегӀах сесаг яь Хьава. ليسكن إليها, цунга товжаргволаш, цунга самукъа долаш, цунга тем хургболаш, иштта лакхаволча Дала Хьава кхеллай цу дегӀах. Цу Адам пайхамара Хьава кхеллай. Кхыдолча аятагахь йоах лакхаволча Дала: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Цу Даьла аятех да хьона, Цу Даьла белгалонех да хьона, йоах лакхаволча Дала, шоана кхоллар. Шун дегӀа мара кхоллар, أزواجا, истий кхоллар. لتسكنوا إليها, цунга шо товжа долаш, цунга тем болаш, истий кхеллаб лакхаволча Дала шун дегӀа. وجعل بينكم, цул тӀехьагӀа, مودة, безам баьб шоана, йоах Дала. Шоана юкъе безам баьб. Мара, сесага юкъе. ورحمة, къахетам баьб лакхаволча Дала. Безам баьб, къахетам баьб. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون, йоах лакхаволча Дала цул тӀехьагӀа, цунгахьа белгалонаш я шоана, уйла еш болча наха белгалонаш я шоана цу хӀамагахьа, цхьан дегӀа шо хьакхоллар, цул тӀехьагӀа цох сесаг яр, Хьава яр, цул тӀехьагӀа дукха адам дӀадоаржадар, шоана юкъе безам хилар, шоана юкъе къахетам хилар, из цунгахьа белгалонаш я шоана, лакхаволча Дала, уйла еш болча наха. ТӀаккха саг йоалаяр, саг йоалаяр хьалха дӀабаха пайхамарий хинна никъ ба из, цар суннат хиннад из, элчай никъ хиннаб из, цар суннат хиннад из. Вай элчан, صلى الله عليه وسلم, никъ хиннаб из, элчан суннат хиннад из саг йоалаяр. Вообще, саг йоалаяр Ӏаламнаха, цхьабола Ӏаламнаха важиб да аьннад из, цхьабола Ӏаламнаха суннат да аьннад из. Важиб хулаш хилча ший моттиг я цун, суннат хулаш хилча ший моттиг я цун. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа важиб аьннадац цох, суннат аьннад. Цхьабакъда кхыдола мазхӀабаш важиб аьнна Ӏаламнах ба, из мича хана да важиб аьнна. Нагахьа санна сага чам болча хана, сага безам болча хана, цун таро йолча хана, урду дӀадала, из хьайоалаяьчул тӀехьагӀа цун напагӀа лоаттае, тӀаккха нагахьа санна кхерам бале, зина да аьнна, иштта болх моттиг хинначул тӀехьагӀа цхьабола Ӏаламнаха важиб да аьннад. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа суннат да из йоалаяр, нагахьа санна цунна низ бале, дегӀаца чам бале, из йоалае безам болаш вале, цунна дӀадала урду а дале, из хьайоалаяьчул тӀехьагӀа напагӀа лоаттае, цунна низ болаш из вале, тӀаккха цунна суннат да вай ШафиӀий мазхӀабагахьа из йоалаяр. Цхьаболчар карахӀат да аьннад из. КарахӀат мича хана хул? КарахӀат хул, нагахьа санна цунца кхалсаг йоалаярца цхьаккха тайпа чам цун бийсе, тӀаккха цун дегӀаца лазар а дале, цунна дӀадала урду а дийце, цунна напагӀа лоаттае, низ а хургбийце, тӀаккха карахӀат да аьннад вай мазхӀабагахьа болчар, ШафиӀий мазхӀабагахьа болчар. Цхьабола хьарам да из йоах. Хьарам мича хана хул? Хьарам хул, нагахьа санна саг хьайоалаяьчул тӀехьагӀа укхо хьарам хӀама доаккхаргдале, хьарам хӀама хьачукхухьаргдале, тӀаккха хьарам да из аьннад цхьабола Ӏаламнаха. ТӀаккха суннат хилар, саг йоалаяр суннат хилар Элчано хьадаьхка хьадисаш да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара никъ из хилар, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дийца хьадис да, Анас бин Малика дийца хьадис да, Бухаречо дийца хьадис да ер. АллахӀ раьза хилва цунна. جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Кхо саг вера йоах, Пайхамара цӀа долча кхо саг хьавера йоах. يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم, Элчан Ӏибадат мишта хиннад хетташ, хаьттар цар йоах. Мишта дора Ӏибадат. فلما أخبروا كأنهم تقالوها. Из дӀадийцачул тӀехьагӀа, из кӀезига хийтар царна йоах. Пайхамара истий цар дӀадийца, иштта, иштта Ӏибадат дора, тӀаккха из кӀезига хийтад царна. فقالوا, тӀаккха аьлар цар йоах: وأين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ Вай Пайхамара хьалхашка вай малаш да, вай цхьаккха дац. قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Цунна Дала гешт даьд, къинош, хьалха дӀадаха къинош гешт даьд, тӀехьа тӀадоагӀа къинош гешт даьд, вай къинош дукха да, вай къинош доккха да, зӀамига да, дукха да вай къинош, вай Пайхамара хьалхашка цхьаккха дац, цудухьа вай фу де аьнна, аьлар цар. Цар аьлар йоах, قال أحدهم, царех цхьанне аьлар йоах: أما أنا, со, فإني أصلي الليل أبدا, еррига бийсан ламаз ду аз. Аз еррига бийсан ламаз ду. Иштта цхьаккха бийса дӀа а эхдац аз. وقال آخر, вокхо аьлар йоах, шоллагӀчо: أنا أصوم الدهر, деррига шу кхоаб аз. ولا أفطر, цхьаккха ди дохадац аз. Цхьаккха мара дохадац аз, деррига шу кхоаб аз, аьлар йоах шоллагӀчо. وقال آخر, кхоалагӀчо аьлар йоах: أنا أعتزل النساء, со кхалнаха гаьна воал, гаьна воалаш, فلا أتزوج أبدا, цӀаккха саг йоалаергьяц аз. ЦӀаккха саг йоалае гаьна вугва со, саг йоалаергьяц аз. Гаьна воалаш ва со, аьлар йоах. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم. ТӀаккха пайхамар хьавера йоах уж болча. فقال, пайхамара аьлар йоах: أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Шо дар из, фу нехте иштта-иштта аьннараш. Иштта-иштта еррига бийса дийна ю аз. Цхьанне шоллагӀчо деррига шу кхоаб аз, кхоалагӀчо саг йоалаец аз, иштта аьннадар шо дий, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. أما والله, аьлар йоах, ладувгӀалаш, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Даьлах дув буаш: إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Эггара шоана юкъе эггара Даьлах кхераш ма ва со, АллахӀаца лоралуш ма ва со, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لكني أصوم وأفطر, хӀаьта аз марха кхоаб, марха ца кхоабаш а со. Цхьадола ди дохаду аз ца кхоабаш, цхьадола ди кхоабаш ва со, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وأفطر وأصلي وأرقد. Ламаз ду аз. ЦӀаза ламаз ца деш наб ю аз, бийсанна деш дола тахьажжуд ламаз да-кх уж. ЦӀаза наб ю аз, цӀаза ламаз ду аз, аьлар йоах. А вокхо мишта аьннад, деррига бийсанна ламаз ду аз. وأتزوج النساء, кхалнах кхул аз, истий кхул аз, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فمن رغب عن سنتي, са суннат ца деш вола саг, فليس مني, сох вац, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Са суннат ца деш вола саг, са суннат хьа ца эцаш вола саг, из сох вац шоана. ХӀана аьлча са суннат да шоана из. Бийсанна цӀаза наб яр, цӀаза суннат дар, цӀаза марха кхабар, цӀаза ца кхоабаш эр, саг йоалаяр са суннат да, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из ца деш вола саг, цох гаьна воалаш вола саг, из فليس مني, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из сох вац шоана. Бухаре чу дийца хьадис да. Цу хьадиса ер да, иштта цо хьахайтад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, са суннат да из, йоах пайхамара. عن عبد الله بن مسعود, МасӀудах дийца цхьа хьадис да, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна, قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم, Элчанца дар тхо. ТӀаккха пайхамара аьлар тхога, йоах, صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب, хӀай кегий нах, хӀай кегий нах, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, من استطاع منكم الباءة, шух низ кхоачаш вола саг, саг йоалае низ кхоачаш вола саг, فليتزوج, саг йоалаелда цо, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, саг йоалаелда цо. فإنه أغض للبصر, из бӀарг ӀотоӀабеш да шоана, шун бӀарг ӀотоӀабеш да из. وأحصن للفرج, Ӏоврат лорадеш да из, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ومن لم يستطع, нагахьа санна ший низ ца кхоачаш вола саг, цун фуд, فعليه بالصوم, цунна тӀа да шоана марха кхабар, ший низ ца кхоачаш вола саг. فإنه له وجاء, хӀана аьлча дегӀа чам юхатохаш да шоана, дегӀа чам дӀабоаккхаш да шоана из, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из оаш марха кхабар. ТӀаккха укх хьадисагахьа йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший низ кхоачаш вола саг, саг йоалае низ кхоачаш вола саг, ше хьайоалаяьчул тӀехьагӀа нафакъат лоаттадергда аьнна, нагахьа санна иштта из вале, нафакъат лоаттадергда-кх аз, низ ба са дегӀаца, из хьайоалаеча хана дӀадала махьар урду низ кхоачаш ба са аьнна, низ кхоачаш из вале, тӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, саг хьайоалае йоах. ТӀаккха саг йоалаяьчул тӀехьагӀа кхалсаг, маӀасаг вахаргахьа эггара дика бола пайда ба из, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхалнаха эггара дика бола пайда ба из. Тахан дунен чухьа, дунен белхагахьа, къематден белхагахьа эггара дика бола пайда ба саг йоалаяр. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ӀабдуллахӀ бин Ӏамр бин ал-Ӏасах дийца хьадис да ер, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна. الدنيا متاع, дуне пайда ба шоана. وخير متاعها المرأة الصالحة. Эггара дика бола пайда, цу дунех эггара дика бола пайда из المرأة الصالحة, дика йола кхалсаг я шоана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. أخرجه مسلم, дийца хьадис да ер. ТӀаккха дика йола кхалсаг эггара дика бола пайда ба аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чу, хӀана аьлча хьона гӀо деш, хьона новкъостал деш, хьа дезал кхебеш, иштта я из кхалсаг, эггара дика бола пайда цох аьннад цо пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхалсаг я, дика кхалсаг я аьннад пайхамара. Цхьаькха хьадисагахьа йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сага ирзагӀа да, Элчано йоах, сага ирзагӀа да المرأة الصالحة, дика йола кхалсаг я, والمسكن الصالح, дика фусам я чуваха, والمركب الصالح, дика тӀаховш йола моллагӀа хьайба, моллагӀа тӀаховш дола хьайба, дика хьайба я из ибну Адама тӀехьенах ирзагӀа да-кх из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀабарани дийца хьадис да ер. Аби ХӀурайрата дийца хьадис да цхьаькха, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна, قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير النساء امرأة. Эггара дика йола кхалсаг, эггара дика йола кхалсаг, кхалсаг, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхалнаха эггара дика йола кхалсаг, кхалсаг, إذا نظرت إليها سرتك, хьо цунна бӀарахьежачул тӀехьагӀа хьо гӀадвугаш йола кхалсаг я хьона, йоах, кхалнаха эггара дикагӀъяр. وإذا أمرتها أطاعتك. А моллагӀа цхьа хӀама де аьлча, моллагӀа цхьа амар дича, хьона мутӀахьа хулаш яр, из я хьона эггара дикагӀъяр. وإذا غبت عنها, цох хьо къайлаваьлча, гаьнаваьлча, цу кхалсага наькъа хьо вахача, масала, حفظتك في نفسها ومالك, хьа рузкъа лорадеш, ший дегӀ лорадеш яр я хьона, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьа рузкъа лорадеш, ший дегӀ лораду цо. Из я хьона кхалнаха эггара дикагӀъяр. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, قرأ رسول الله هذه الآية, ер аят Ӏодийшар, йоах Пайхамаро: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. МаӀа нах кхалнаха тӀаэтта ба, йоах. МаӀа нах кхалнаха тӀаэтта ба. بما فضل الله بعضهم على بعض, лакхаволча Дала цхьабараш базбаьб вокхарал. Дала совбаьхаб цхьабараш. МаӀа нах совбаьхаб кхалнахал. Мишта совбаьхаб уж? Имангахьа чӀоагӀа баьб уж, деналгахьа чӀоагӀа баьб уж, низагахьа лакхаволча Дала чӀоагӀа баьб уж. МаӀа нах совбаьхаб уж. وبما أنفقوا من أموالهم, цар рузкъа дӀадаларца, цар напагӀа лоаттарца, цар дезал кхебарца, иштта лакхаволча Дала хьасовбаьхаб уж, йоах, уж маӀа нах. ТӀаоттабаьб уж, уж маӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لو أمرت شيئا أن يسجد لشيء لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Нагахьа санна аз амар дича, хӀаман, цхьа хӀаман аз амар дича, аз амар дергдар, моллагӀа цхьа хӀаман са вӀаштӀехьадаьлча, амар де вӀаштӀехьадаьлча, моллагӀа цхьа хӀаман аз амар дергдар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхалсага амар дергдар аз, мишта, أن تسجد لزوجها. Ший сесага, ший мара цо сужуд де долаш амар дергдар аз, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа йоах: والذي نفسي بيده لا تؤدي المرأة حق ربها. Даьла дув буъ, се дегӀ долахь деча АллахӀа дув буъ аз, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхалсаго ший Даьла хьакъ дӀалургма дац, حتى تؤدي حق زوجها, ший мара хьакъ дӀадаллалца Даьла хьакъ дӀалургма дац цо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча из кхалсаг ший мара хьакъ дӀалуш из йийце, Даьла хьакъ дӀалуш яц, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из кхалсаг ший мара мутӀахьа хилар да цунна. МутӀахьа хилар да цунна, дика хӀама де мел оалача хана, из дика хӀама мел долча хана мутӀахьа хила еза из, бакъда хьарам долаш дола хӀамагахьа, во долаш дола хӀамагахьа, Ӏаса долаш дола хӀамагахьа мутӀахьа хилар дац кхалсага. Масала, кхалсага йоах маро: «ХӀана аьлча сона къаркъа Ӏодохьа, е кхыдола, масала, ламаз де деза сона, е кхыдола хӀама де деза сона», Дала парз даь оттадаь долаш дола хӀамах, из цунгахьа мутӀахьа хилар дац кхалсага. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا طاعة في معصية الله. МутӀахьа хилар дац Далла Ӏаса волаш. Далла Ӏаса волаш мутӀахьа хилар дац, йоах. إنما الطاعة في المعروف, йоах Пайхамаро. МутӀахьа хилар да, дикача хӀамагахьа мутӀахьа хилар да хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Муслима дийца хьадис да ер, Бухаре чу. Цхьаькха хьадис да, Умму Саламата дийца, رضي الله عنها, АллахӀ раьза хилва цунна, قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة, моллагӀа кхалсаг, ماتت, из кхалсаг елча, وزوجها, цун сесаг, عنها راض, цох раьза волаш, цун мар цунна раьза волаш, моллагӀа саг елча, кхалсаг елча, دخلت الجنة, из кхалсаг ялсмале гӀоргья, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из мар ше раьза волаш, из кхалсаг лай, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ялсмале гӀоргья из. Тирмизе дийца хьадис да ер. Аби ХӀурайрата йоах цхьаькха хьадисага, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. Шуга васкет ду шоана, йоах Пайхамаро. Шо дика хилалаш, кхалнахаца дика хилалаш. ДӀатӀаэцалаш, васкет дӀатӀаэцалаш, шоай кхалнахаца дика хилар дӀатӀаэцалаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхалнах аьлча, берригаш кхалнах чу болх цу чу. Нана чу йода цу чу, хьа сесаг чу йода цу чу, йоӀ чу йода цу чу, йиша чу йода, хьа кхоачара кхалнах чу болх, кхалнахаца дика хилалаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فإن المرأة خلقت من ضلع. ХӀана аьлча кхалсаг кхеллай, пӀенда кхеллай из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхалсаг. وإن أعوج ما في الضلع أعلاه. Эггара цун гоама бола пӀенда из лакхера пӀенда ба шоана, йоах Пайхамаро. فإن ذهبت تقيمه. ДӀа а ваха, из пӀенда хьо нийсбе эттачул тӀехьагӀа, كسرته, из кагбергба, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وإن تركته, Ӏа из пӀенда битачул тӀехьагӀа, لم يزل أعوج. Ше латтаргба из, йоах, гоама болаш латтаргба из, йоах, как бы нийса ма белла из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа йоах: فاستوصوا بالنساء خيرا. Шуга васкет да шоана, кхалнахаца дика хилалаш, кхалнахаца дика хилалаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. متفق عليه, Бухари, Муслима дийца хьадис да ер. Цудухьа кхалсагаца дика хилар Пайхамаро даь долаш дола васкет да из, дика хила веза саг. ТӀаккха кхалсаг йитар болх, кхалсаг тӀалакх оал цох. Из кхалсаг йитар тахан вайна юкъе чӀоагӀа даьржа хӀама да из кхалсаг йитар. Из йоккха чов я из кхалсаг йитар. ТӀаккха из юташ хилча дукха вайцига ютар мишта да, кхозза аьле, е кхаьннал дукха совваьле, хӀана аьлча иззал йитар аз хьо. Е цӀи йитачул тӀехьагӀа, цу тӀехьа соц-соцаш дукха оал саго: аз йитай хьо, йитай хьо, йитай хьо, баьзза йитай хьо, итт йитай хьо яхаш дукха хул. ТӀаккха йитачул тӀехьагӀа бахаш дукха нах ба. Из харца да, из хьарам да, йитачул тӀехьагӀа кхалсагаца вахар. Хьадисага да Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисага йоах: أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Хьанал долаш Далла ца дезаш дола хӀама да из тӀалакх. Хьанал долаш Далла ца дезаш дола хӀама тӀалакх. ТӀаккха Ӏаламнаха, цхьабола Ӏаламнаха ер хьадис даӀиф лаьрхӀад, ер хьадис бакъда даӀиф дале а, маӀан Ӏаламнаха дика долаш, нийса долаш да йоах. Далла ца дезаш дола хӀама. ХӀана аьлча Далла дезац хьо тӀехьаваьнна, тӀехьавоалаш хилча. Хьо тӀехьавоалаш хилча АллахӀа дезац, Дала ше Ӏооттабаь боарам тӀехьавоалаш хилча дезац. ХӀана аьлча лакхаволча Дала мишта йоах: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Саг йитар шозза да йоах лакхаволча Дала. Е соцаергья аз, дикача хӀамаца соцаергья аз, е хоза кӀаьда дӀайохийтаргья аз, хоза дика дӀайохийтаргья аз, йоах лакхаволча Дала, дӀайохийтача хана ара ца йоаккхаш, хоза кӀаьда дӀаяхийта, йоах лакхаволча Дала, е цӀагӀа соцаергья аз, хьайна соцаергья аз, юхаерзаергья аз. Шозза да йоах лакхаволча Дала. ТӀаккха шозза аьннад лакхаволча Дала, е цӀа, е шозза. Цудухьа из саг йитара гӀулакх, тӀехьа ца валар, Дала ше Ӏооттаяь доазон тӀехьа ца валар дика да, хӀана аьлча дехке воал саг, саг йитачул тӀехьагӀа дехке воал, юха мишта ерзаергьяр аз, аьле оал саго. Цудухьа болх кийча нахага дехар дергдар аз, саг йитара гӀулакх ше дӀа а хаьтте, дийшача сага дӀа а хаьтте, йитар мишта хила деза, юташ хилча, тӀехьа валар мишта да, из дӀа а хаьтте, из хьадеш дика да. Лакхаволча Дала мара сесага юкъе долаш дола хӀама из лораде, шарӀаца дӀадаха, Дала яхаш дола хӀамаца дӀадаха, Пайхамара яхаш дола хӀамаца дӀадаха лакхаволча Дала товфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا ثم أستغفر الله لي ولكم أجمعين.